Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apasat ti seryetay ita alawas a napauluan. Madrasta, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Mami, pangit ti laptop ko. Gumatang kay ti sabali. Mabalin pa ang ti laptop mo. Kan may sa, awan pa igatang ko. Gumatang ka. Intun ang sweldo ka, mami. Agbayad ak pa iti upa ti apartment. Kastamot ti silaw kan danom. Apay ngamin ni daddy. Di nakakading ikikan iti kwarta, mami. May samot da nga inutil. Di natan malagip. Manipod na am muna ti babae na. Napintas ka mat, mami. No addamat mangaram kan kaalakay abak nang. Makirelasyon ka. Tapno addamang tad iti kwarta kadata. Mayat sa day taasingasing mo ay-ayat at pailaang mat ni daddy. Ay na, mami. Agsinubyan kayon to no makalagip nga agsubli. Agkape ka pa'y, sir. Intimplaan ka, nga takaasi ka mat. Agyaman na akbitina. Ay na, nagmayaten no kasto yung adda para timpla iti kape. Numabalin na kumati agaplay a para timpla iti kape. Inaramid ko, sir. No kayat mo lakit di ti para timpla nga awan sweldo na? Mabalin? Saan ka di nga asawa laang ti para timpla nga awan sweldo na, sir? Saan ka di nga adda asawam? Idi, sir. Ngam nabayagan ang nagsina kami. No kabaalanak nga insukat. Kabaalak mo't nga isukat. No adalakat, kaskan ka nasingpat, sir. Nasingpat ka kadi iti ubing, bitina. Ay na, sir. Siyak siguro ti kasingpatan no maipapan iti ubing. Wow! Nagpintas day ti baro abasit a shoulder bag. Kan coin purse, mami. Napintas ka di talaga, ana? Wan, mami, kayat ko. Saan aparakan ka dayta? Adda pangisagutak. Asino ti pangisagutam? Apay asaan asya? Napatpatag ka di day je a tao, ngam siya. Saan ka di akayat mo ang makirelasyonak iti may sa abak nang? Wala, tapno adda nga rod mang tag iti kwarta akasapulan ta. Masapol nga rod nga ipakitak, anasing petak unay iti anak ti boss ko. Tapno agtalak kanyak ti amana, kat arman na. Isagot ko dayto iti anak na. Maawata kun ti kayat mo ang mapasamak, mami. Sige, lalaingam tapno agbaligi ka. Aramidam ti amin, tapno arman na katibos mo. Iha, kayat mo ka di nga adda awagam a mama, sakbay ama panak iti abroad. Saan ka di mabayag pa iti papan mo iti abroad, papa? Wen, ngem kayat ko nga adda nasingpat nga agbalin a mamam, into nagabrodak. Addan kasukat day di mama, papa? No masigurado klakit di a nasingpat. Tapno natal na ti panunot ko, no agin na dayo ta. Talaga ka di nga ibaundakan iti abroad, papa? Uniha, siyak ngamin tinapili a mapan iti abroad. Manihar ko kano ti may sa azo. Mabalin ka di nga umayak tumat ijay, papa? Uniha, talaga nga alaan kan to ijay. Nga masapol nga muna ak, sakbay nga alaan ka. Hello, iha. Nakaawag ka mat. Ada ka di masapol mo. Papa, mabalin ka di nga umayak dito opisina? Awan ngamin klase mi. Umay kalata awan unay ti adung aramidak ita. Nalpas ko aminan. O sige nga rod, papa. Umayak dita, itamat laang. Urayan ka, iha. Kalpasan na. Intag pasyar ije parke. Ang paiso, papa? Nabayagan adita nagpasyar. Agsipud ta kanayon nak ama kumikom, iha. Angam ita. Agbayad akon. Intan to iti paborito ka papanan, ha? Wen, iti parke
kan ice cream house. Amok ti kay ayom, iso amapantay jay. Talagamat ni Papak Amo na lagtati kay ayo. Siyempre himot iha. Ijay ngamin ti kanayon yu apapanan, iti day di mamam. Jay samot anak mo ti imawag, sir. Wen, bitina. Nabayag asaan ko nga impasyar. Iso amapan kami man matagpasyar. Nalpas ko mo ti trabaho, sir. Mabalin ka di ti sumurot nga agpasyar? Adakan ka day ta. Mayat matkit di. Tapno maamamum analaing ti anak ko. Nakitkita kon ti anak mo, sir. Saan kami laang ang nagsasao? Manmano ngamin nga umay di ti opisina. Katita, agin na sidag kayon. No agkukuyog tayo amapan agpasyar. Ado'y ti parakan ka, sir. Ado'y matiparakan ka, iha. Thank you, ma'am. Mabalin ka di tita Laptan, tiyawag mo kanyak, balasang ko. Tita? Papa, mabalin ka di? Ni, addakan ka day ta, iha. Apay asyak ti pagdamagam. Gaputa na singpet ka nga ubing, ada isagot ko ken ka. Adda isagot mo kanyak, tita? Wan iha, bag ken coin purse. Kita no kayat mo. Wow! Nagpintas, tita. Kayat ko. Agyaman ak no kayat mo. Adan to pa itag ko ken ka. Apay ngay, ruamom samot ng ti anak ko, bitina. Pakaragsakak ti mangitad iti sagot, iti napintas akas ka ni Angel, sir. Sigamat deta masabat ko, bitina. Nagpindas ka ba lang? Itamat pa'y nga agpakita ka. Anya asuli ti lubong tinaglemlem mangam? Oy, sana ka naglamlamang. Iswa ka na yung ka makita. Apay nga rod adi ka mangted iti abasto di anak mo? Mang tedak tuno bumaknangak. Ang gamita, sanak pa baknang. Naman pa metod ko. Kanayon ko makita nga ag-date kayo iti balo a boss mo. Anya ko man og-date kami. At damotan sa bali akadenden nam. Bitina, kasto iti balakad ko ken ka. Lalay ngam ti manggargari iti dadya abalo. Dandani ka numa pa ni abroad. Kanayo na kanto apawitan iti kwarta. Apay nga ibagam day ta kanya? Siyempre. Ayayatan ka pa'y laeng, bitina. Si ka pa'y laeng ti kapintasan iti imatang ko. Tapno amom. Nay, igam mo matibag ni Angel. Ayan na ka di, Prince. Napa ni JCR, manang? Nagsapa kamat nga umay mangsukon ka ni Angel, manang? Hey, adangamin na panak itay. Nagdiritsuak, tagurayak dito'y iskol tapno ada kadwa na nga agawid. Kasta ka di, manang? Umayak mat iti balayo. Tay nakbuludan ti libro ni Angel. Ay, kat umay kalat na Imbaglakit ni tada ka kanayo na kadkadwa na no jak makaumay. Agpadamat namin ti pagawidan mi, manang. Malabsak ti balayo. Malagip ko pa dya pa nang ikaluyam kan kwa na kadagiti manglo ko akadalan yu idi nga ubeng. Siyempre, gayem ko ni Angel. Nasingpat. Kansa na matagtagari. Iswa ka namin dalukuan. Kat si Kama, tikas la gwardyana. Iha, kayat mo ka di nga agyan dati tambitina, kanti anak na dito'y balay. Ay, Papa, mapan ka din iti abroad. Kasta ti imbaga ti akin ko ay tizo apapanak iti abroad. Sa bagay, nasingpat matkit din ni tita. Uniha, tapno adda kadwayo kan ni Tina dito'y balay. Basta umayak tumat iti papanam Papa. Ikarik, iha. Umuna aklaeng. Intun mabalinin na sumurot ka. Alaan kayo kan ni Titang Bitina. Makitak tumat dagiti agdudo mga ayop iti zoo nga imatunam, Papa.
At adu kanu ti klase ti animal ijay ngam ditoy. Kayat ko makitan to amin ida, papa. Di kagdanag iha. Dumteng tuday ta. Bitina. Umay kayo iti anak mo ijay balay. Agkasarta ko man. Nagkasar kayo gayam iti mo nga asawam. Agtrabaho ak kadipay? No agyan kamin iji balay yun, love? Addakan ka dayta, no agtrabaho ka wano saan. Agpawitak tulangan iti aramatan nyo. Ay na, jak nagkamali anak relasyon kan ka. Inton ada kamin iji balay mo. Aramidag ti amin ang mga sikaso iti anak mo ani Angel. Agyaman ak unay, Bitina. Natal na ti panunot ko nga agabroad. Taada ka ang mga sikaso iti anak ko. Di ka agdanag, love. Saan ko abaybayan ni Angel? Agyaman ak unay. Sikat ti pangitalkak iti anak ko. Agyaman akmat iti panagtalag mo. Awan pagdanagam. Nakitak ngamin ti panangdungom kenkwana. Manipud at da relasyon ta. Ket di ka agdanag. Kanayon kanto apawitan, love. Good morning, sir. Siya ni Fe, secretary dito ay. Si kakad ni Sir Armando Solis. Siya nga rod. Awan ka din ni Mr. Cruz. Rumbang nga iso ti madanon ko dito eh. Dahita ti instruction da kanya ka. Sorry, sir. Ada itay ngam intaray da iti ospital. Kapilitan na siya tinanguray kan ka. Imbilin na, sakbay nga intaray da iti ospital, sir. Kasta ka di. I'm sorry for him. Umunod kan, sir. Isurok ti opisina medyo unag. Thank you, Mrs. Miss, sir. Single ak pailaan. I'm sorry. Ang imposible nga min na single ka pailaan. Iti kasta kinapintas mo. Iso nga inawagan kay ti Mrs. Sorry talaga. Agyaman ka, tagwapo ka. Iso, pasensyaan ka. Manipod ita. Miss, tiawag ko kun ka. Fela ang sir. Si ka, pailaang ti boss ko. Urang na ito'y kwartak, mami. Kaalalam lang ti impaw it ni Tito Armando a kwarta di kalman. Ngam kanayon adakkel tit itad ko akwartam. Ni Angel, basit lang tititad ko akwartana. Awan baby ang kukin ni Angel. Ti masapul ko titad mo. Ang mga nusapulan ni Tito mga Armando, ti pawpawit na. Impawit na lang arudan, sapulan na kadipay. Ay, agpada kayo lang ka ni Dadim. Day tala dumawdawat ti paglaingan nyo. Pati ni Daddy? Dumawdawat matkan ka, mami? Tangiwat mo, ang mga numangag na katikatulong. Agabi kayo pa, sir. Saan akanayon at trabaho? Ang mga nun lumakay kayo adakos. Ha? Apay nga awampay asawam. Kat nasingpet kan nagagat ka. Saan samot ang makakita dagiti padam alalaki? Tadidak makita, sir. At dan sa diferensya ti panagkita da. No awan la ko maimbatik ijay balay amang bantay iti anak ko. Asawaan kan. Diyak maawatan. Ada anak mo? Ngam ada nabati amang kita? Di ka maawatan, sir. May sa kabalo, ngam ada anak mi iti day di asawak. Ita, adda ka relasyon ko, anang italkak iti anak ko. Kastagayam. Masiguradom ka di anasingpat day di a babae, iti anak mo? Idi adda akpay lang iti Pilipinas. Nadungumat iti anak ko. Masapol akanayon mo nga i-check. No nasaya at matlaang day di a babae mo no saan. Agyamanak, no adda pa nang isakit mo iti anak ko. Okay lang, sir. Mami, adda ka di pa'y relasyon nyo kin ni Daddy? Saan kami pa'y matanagsina? Di amukit nagsina kayon. Ay ayatag pailaan ni Dadim.
Ngam ni Tito Armando ti mangipapa ay iti kasapulan ta, mami. Ngam adayo ti ayan na. Ni dadim, adala ang iti asidag ta. Kanayon mo kadi nga ikan iti kwarta ni daddy, mami. Kapilitan, takuna na nga agipulong kano ka ni Armando nga adapay laang relasyon mi no saan ko nga ikan iti kwarta. Mami, delikado dayta. Sayang numapukaw mo ni Tito Armando. Ngam ay tagpay matlaang ni dadim. Naragsakak no kadwak. Nagadayumot ngamin ti ayan ni Armando. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te seryetay italawas ang napauluan. Madrasta, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebotazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nariga ti panagbiag dabiti na nga agina, gapu ta pinanawan ida ni Jonas. Kaya't dangaron nga aramatan ni Armando, abos ni Bitina. Nagbaligi dangarod, iti dakas apanggapda. Pinagnaad ida ni Armando iti balayda, akadwada ni Angel Cantina. Ijemot abroad a pagtrab-trabahuan ni Armando, nasingpat nepe a sekretaryana. Papagayam, denggan tituloy te seryetayo itaalawas a napauluan. Madrasta, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Kapilitan nga ikak ti kwarta ni dadim. Takuna namat nga agipulong ka ni Armando nga dapay laang relasyon mi no saan ko nga ikan iti kwarta. Delikado dayta, mami. Sayang numapukaw mo ni Tito Armando. Ngam ay-ayatat pa'y ni dadim. Naragragsakak no iso ti kadwak. Nagadayumot ngamin ti ayan ni Armando. Di na nga tamaamuan, ngagsinsin nara kayo pa'y laang kini daddy. Iso nga rod amasapol nga aganadak. Sayang numapukaw ta ni Armando. Talaga sayang, mami. Idiawan kayo pa'y kini Tito Armando. Diyak magatang dagiti kayat ko amagatang. Punasan man amin dagitabag kan sapatos ko. Siyak ti mang punas, manang. Ne, apay mas daaw ka. Adda ka di sa bali akasasaok ditoy. Adda pa'y homework kong aramidak, manang. Ibagam ka ni manang Tina, taison ti mang punas. Sika nga rod ti kayat ko amang punas. Diyak amon no ayan ti katulong. Sika, kat adda kan ditoy. Inakla ayaban, manang. Adupay nga ti aramidak. Adda nang ibaunak kan kwa na. Punasam kid din. Nagadupay la arason mo. Nagadu pambar mo. Ayan ngay nga ron ti pagpunas ko, manang. Apay asyak pay lang ti pagdamagam ngay. Day tabado mun no di ka makaala iti pagpunas mo. Apay asika ti mang punpunas kadagiti usar ti maldita. Isumat ti bilin na, manang. Sapay adda aramidak. Awan mat ni Prince amang tulong kanyak amang aramid. No project yaw, awaga mo, tapno adda kadwam amang aramid, tapno mabiet. Siya kung timang punas kadagita. Alaman nga ruad, manang. Inak awagan, tapno tulungan nak iti project mi. Sige lang, ading ko. Napanan nga min, ay ati maldita. Rimwarda mat itay ka ni tita. Kanayon lakit arumwar na gijay nga gina. Kunamdala no kalalaingan. Kaya't ko nga ipulong ka ni papa. Ngam ko na ni tita Bitina. Akabilan na kanuno at daidanon ko kan ni papa. Nasaya ta nakisinara ka kanya kasawak. Nasaysayaat ko ma, no siyak lang ti asawam. At damat namin kabingay ko.
Siksikapay lang iti biyag ko. Agbirbiro kak pa'y ngamin iti trabaho at akdakal ti sweldo. Apay ngamin ang nagbabae ka. Sikapay lang ti number 1 dito'y puso ken reknak bitina. Umay ka man kit dito'y. Aguray ka! Makikiak kita! Si Kamat! Umay ka ngaminen. Darasam ta kailiw ka unayan. Kalpasan na. Dumawat ka manan iti kwarta. Anya nga rod nga eh. Ibagam kit di iti dayjeng Armando. Ngagsakit ti anak na. Tapno adun na ti ipawid na. Kasano no agdamag iti balay. Balagam ida. Ibagam nga dadakas ang mapasamak. No adda makadanon adi umno kini Armando. Adumat ti kurang iti aramatan tayo iti project mo. Gimatang ka kumapay sakbay arugyanta. Awan mat ngaminan ti paggatang ko, Prince. Anya? Itaman pa'y nga ibagam nga awan paggatang mo. Idi, kanayo nakpay nga umutang ka no maawananak. Basit mo itad ni Tita Bettina. Anya? Itapay tadda ni Papa Medya abroad sa kagkurang iti aramatan iti pagadalan? Kuna ni Tita, asaan ka no pa'y anak pawit ni Daddy? Ay, madinsamot na ito yan, Angel. Imposible akurang ti pawpawit na nga usarami ti pagadalan. Rabiing ngamin no umawawag ni Papa, kat nakaturog akon. Kan maysa, kabutan ko da Tita Bettina, kan manang santan. Nakaungungat da. Kaayan ayat ka din ni Angel, ti lalaki ang naggapo dito'y. Ni ka di Prince, tidakda ka matam? Agdamag kakit kanyakon. Kasano ko mga amok tinagan na? Awan ti kaayan ayat ni Angel. No ni Prince, gayem na laeng dayjay, manipod ubing da. Amo pa'y ngay. Nataer dayja a Prince. No Prince ako nam tinagan na. Isulang mati umay dito yakadalan ni Angel. Agtintinulong da kadagiti homeworks ken projects da. Katinulong pa'y laita ngam inton agangay. Kasinsinukit ti puso. Masukit ayamat ti puso. Adan samot parikot mo, sir. Iti apagbiit apan nakairitip ko. Kasla nang kung awawagan na ti anak ko. Amang ano ili mo lang dayta, sir. Wano saan, maili ti anak mo kan ka. Sigurado lakid di akailiw nak ti anak ko. Kaya't kung awagan, ngamjak mat kayat amasingat ipan naturog na. Sabagay, no aldaw ditoy. Rabiida mat iti Pilipinas. Agun gayam, nabayag ka din ditoy? Nabayag mat tan, sir. Ijayak Pilipinas anayanak, ngam ditoy ka di makkal. Mano ti tawon mo, idi may kayo kadagiti dadakal mo ditoy? Imo na ni Papa. Simmaruno kami kada mama. Kalpasan nga inorderan na kami ni Papa. Kastamot ti aramidak. Apaman ang mabalinin nga orderak ti anak ko. Alakon ditoy. Kayat mo kadi aditi kayo nga agyan iti anak mo, sir? Agsubli kami tumot lang in Pilipinas, no agretayrak. Nay, da kayo matgaya manang Tina. Apay nga da ka dito'y tiyandaan. Di mo ibaga sikat makitsyanda. Imayak la gumatang iti may sakilo alamas. Kan karne manang. Apay asikapay ti umay dito'y tiyandaan. At ngamin sa ngaili ni mami. Sana makapanaw iti balay manang. Kasta ka de. Ay, awan ka diti bagbaga ni Angel kan ka. May papanitian niya manang. May papan ka dagiti simmang ba iti balay da Awan mat manang. Nung madlaw ko abinmas iti kwartana. Dapay di na magatang agamit na iti pagadalan. Nabarayuboy ngamin dagijay nga agina. Nikit din Angel ti basit iti da kwartana. Apay ngamin na di baga ni Angel kini papana ti amin manang. Rumor kayo ka di manay? Kanayon kayo mata rumor? Ne, nalipatam samot tan akatulong ka dito eh. Siyak ti amom, taasawa nak ni Armando. Ay,
San ko nalipatan nakatulong ak manang? Nalipatam nga inted ti sweldok. Anya tipit sana itan. Inton maminsan ton ti sweldom. Mangmangan kamot dito balay. Anya kumangay ti gatangam. Kat addamot amin dito yan ti masapol mo. Kasapulan ti pamilyak ti kwarta. Ipauit ko mat akadakwada. Saan pa yan nagpauit ni Armando? Nabiit pa'y mat nagpauit. Kadatapos katagpauit. Dahil ti imbaga na kanyak idinapan ija abroad. Apay kumangay baganakan ka. Babae na kakadi? Taibagana pa'y daytakan ka? Ha? Timbaga na, sa anak kano apuman panaw, tay pauitan nakakanayon iti sweldo, kadatapos manang. Awan ka din ti kwarta nga impawit ni Tito Armando, Mami. Kasano? Kanayon kayo mat adumawat. Agpaiso ka di timbaga ti katulong, asaan mo pa'y nga intad ti sweldo na? Naitad ko nga rod ka ni Daddy, tapag-apply na kano iti trabaho na, tapno makasarak iti trabaho, anangato ti sweldo na. Uray makasarak, no din tumanan mangtad iti kwarta. Mangtad tumat siguron. Hindi agrigrigat ta, di pa inangtad iti kwarta. Imbaglakit di tanalamlam yung mo ni Tito Armando. Awan ka no ngamin trabaho na. Mangtad to no da kwarta na. Naliday ka mat, Angel. Ada ka di parikot mo? Kailiw ko ni Papa, manang. Kunak no nasingpat ni Tita Bitina. Saan mat gayam? Di na pa'y intad ti sweldo. Pumanawak la ko mang, di ka kayat apanawan. Pangaasim, manang. Di nakpampanawan. Saan ka apanawan, Angel? Nagkariak ngamin ka ni Papam. Agyamanak manang. Duwata kumalaangan dito balay. Saan ko mang imay da Tita Bitina? Ay, wan nga rod, Angel. Abusado damot nga agi na. Kanayon pa'y akurang tiitid na kanyak akwarta, manang Tina. O anyo, ada ka din na sarakam at trabaho? Awan pa'y nga rod. Mangtad ka man kiti ti kwarta nga ramatay. Awan pa'y maitad ko. Dinawat na santan. Ada pangaramatan na. Ilasinan na kiti kwarta no adamanan ipawit ni Armando. Kasapula ko na Agpaiso ka din nga ikanak to iti kwartam. No adanton trabaho. Isu nga rod nga ikanak iti aramata ka kwarta. Tapno makabiro kak iti mayat at trabaho. Siguraduam nga ada masarakam at trabaho. Ipaw-pawit ni Armando ti it-itad ko kan ka. Di kagdanag. Mapantapay iti ayuyang ta. Angel, nakitak itay ni Nana Bitina at dakadwa na alalaki. Napanda iti hotel. Apay ang napanda iti hotel. Sapay ko matakam mali ti atap ko. Ang mga no karelasyon na day dyan lalaki. Lakit ni Manang. Nagkibindan tubay na panijay. Kaasimot ni Papa. Luklukwan ni Tita Bitina. Nagdakaskit din ti ugali dagi dyan nga agi na. Kanayon da pa'y nga gatang iti lupot. Bagkas kada sapatos da. Ngam ni Angel, agkurkurang ti aramatan na di pagadalan. Ay, anya nga tayo tinasayat nga ramidan ta, Angel. No ipulong tangatakan ni Papam. Amang ano dadakas nga ramidan da kadata dito eh. Saan mo pa lang ay pulpulong, manang? Mabutangak. Amangan no saktan data. Inaramid mo ka di timbagak nga aramidam. Anya day jay. Di ibagam amasakit ni Angel. Tapno na yunan ni Armando ti ipawit na kwarta. Aramidak ko ma. Ngam nalagip ko nga amangan no kalaat ng agawid. Saan mo ka di akayat nga agawid ni Armando? Dakasan no maduktalan na nga awan pa'y urnong ko. Tadawatan nyo mat amin. Sa bagay, no sumangpet, saan ta na makapagsinarak? Umanayan di pawpawit na. Papawitan na ka, ik-ikan nakmet. Nagmayat abiyag. Madidliday ka manan, sir. Holiday inton bigat. Mabalinta ti agliv. Ipasyar ka iti daduma adi mo pa'y napanan dito'y apagpasyaran. Ay,
Agpasyarak, asan ko akadwa ti anak ko. Tapno makailiw-liwag ka iti iliw mo, sir. Agpa-share ka sagpaminsan. Sige man langan. Narigat apaayan ti awis ti balasang. Maasyanak ngamin kada kayo, sir. Kanayon kayo analiday. Maray awakan ka no daduma. Amum ti mangpunas iti liday. O, nayon tamang punas. Di pa nag-relax agpaminsan. Mangtagmat iti bang sir. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan. Tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Madrasta. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo. Steph Mero. Ken iti direksyon. Virgie Paclay. Musika. Dante Martinez. Computer Recording Technician. Leonard Rebotaso. Isagsagot kada kayo. Ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itiingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, iti panagnaed da Bitina ken santan iti balay ni Armando. Agbibiyag da akas baknang, idinto tabasit metit ited ni Bitina, nga allowance ni Angel. Dumawdawat met ni Jonas iti kwarta, ken ni Bitina. Iti may sangal daw, nakita ni Prince da Bitina ken Jonas, iti may sa parke. Nangngeg na ti saritaan dagiti dua. Iti sabali abangir, kanayon analiday ni Armando, takailiw na ti anak na. Ngem kanayon mat nga andingayan, tinasingpet a sekretaryana anifay. Papagayam, denggen ti tuloy ti serye tayo itaalawas a napauluan. Madrasta. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Maasyanak ken ka, sir. Kanayon ka analiday. Maray awak ken kanudad duma. Amum ti mangpunas iti liday. Unay tamang punasan. Ti sagpaminsan a panag-relax. Mangtedmet iti bang ken panaginana. Padasek man nga rute. Barang mabawasan mat, tidagan san dito yung kaunggak, gapo iti iliw ko. Sige, sir. Inton bigat, aginuray ta dito opisina. Ariglado, Miss Fe. Okay nga rod, sir. Ay, kunak ano agsansanoong kalatan ije dagus mo. Talaga nga agsanuungak. No awan ka akadwak, amapan agpasyar. Nalaing ka kadi pumaltog, sir. Intaman padasan ti agpaltog kadagiti naka-display asinan kabalyo, akas target? Nabayag ajak nagpalpaltog. Padasan taman nga agpaiso. Sige. Taibagak iti agbambantay nga ikan nata iti balakan, toy gun. Amom ka diti pumaltog. Padasan ta, no asino ka data tinalaing, sir. Nakarit ka. Sige. Uray sa anak api malpaltog. Awat ag tikarit mo. No mapunta am di target, di dakkel ati di Berti premium. Sige, padasak man nga rod. May isa, dua, talo. Ay! Natamaam, sir! Napunta am ti target. At dandakal at teddy bear mo, Miss Fe. Alaek, ngam, ipaw ita iti anak mo. Ay na, dakdakal day ta at teddy bear ngam ni Angel. Sigurado ang maragsakan no maawat nanto. Oh, syakmat ita ti pumaltog. No makatama ipador-to-dor ko ti teddy bear kan ti maalak a premyo. Aha. Aday ta. 1, 2, 3.
Uy! Natamaan mat. Ay na, dakkel asinan po sa mat ti premium. Tapno ado ti maited mo kanyak akwarta. Pagbalunam iti makan di anak ni Armando. Sana kwarta tited mo. Kasano, numaamon ni Armando abasitit ited ko iti anak na. Di pala agam, tapno saan nga agipulong. Ibagam nga dadakas ang mapasamak kan kwa na. Ngam awan ti agnanayon apalimod ako nada. Napatpatag ka di day nga angel ngam iti siya. Siyempre, sika. Napatpatag ka. Ta ay-ayatan kakat nga ron. Tapno mamatiak asyak ti ay-ayatem. Aramidam timbagak. Sige man laangan. Miss pa kayat mo ka di mati ice cream? Wan, sir. Oray ka di sika, ta inawis nak ditoy. Amom, paborito dagiti aginak ti ice cream. Kanayon da idi amapan iti ice cream house. Kasta ka di. Kalpasan di panangan ta iti ice cream. Mapantay di pangipawitan ta kadagiti inabak ta nga ay ayam. Saan ka di nagdakal unay? No may karton ti ipawit ta, kat ay ayam laang. Ngam, nakalalagip da ito, sir. Damo pa nagpa-share ta, ngam nakatumpong ta adagos iti kastoy. Okay. Sikat ti boss. Babaan ti dakkel at teddy bear kan posikan, maparagsak mo ti anak mo. Sa bagay, ay na, mahilig na angel iti kasta. Ikabil na iti kama na. Kaida na. Nasaya, ha? Tapno adaliw-liwana. Nakadanon sigurong timpaw ita at teddy bear kan po sikat. Masigurado, ta priority mo dyan ang ipaw-itak, sir. Okay. Ay na. Naparagsak nak iti dayjay nga aldaw, Miss Pe. Agyaman nak, ta makita ka matlaang anaragsak. No kayat mo, mapantanto iti sabali manen a parke. Okay. Basta adda ka akadwa ka. Kayat ko man ang ti agpasyar. Jakman amo, sir. Italaang mat amapanak agpasya, ta adda ka mat akadwak. Saan ka kadian na pan nagpaspasyar, idi? Manipod na operaag, awan ganas ko ang makidate, sir. Manipod ita. Kanayong ta amapan agpasyar. Tapno agpada ta ang makalipat iti parikot. Imbag ta simbangpat kan, Angel. Agdiritso ka iti silid mo. Apay ka di, manang. Adain kabil ko iti rabaw ti kamam. Anya ka di dayjay. Sorpresa, ading ko. Masigurado ka kayat mo dayjay. Ala, mapan kan iti silid mo tapno makitam. Sige, manang. Panawan ka pa'y nga rod. Anya nga tatimbaga ni Manang Tina, ngayon kabil na itirabaw ti kamag. Ha? Nagdakkel a teddy bear, kansinan pusa! Wow! Nagdakkel! Ada note ang nakasurat ka dagiti toys. Basaak man. Dear Angel. No arakupon da ito'y ate di bear. Kaslasyak da ito'y. Premyog iti may sa game. Kita mo tinakasurat iti sinanpusa. I love you, anak. Papa. Ay na, nagmayat at teddy bear. Arakubak man, tapno kasla ni Papa tinarakop ko. Ay na, nagmayat ti pusikat. Kita man matinot. Dear Angel. Sapay ko ma, tamagustuam da ito'y pusikat nga impawid ko para kan ka. Sapay ko ma tamagustuam. Siyak ni Fe, atitam. Ay na, ay, may ayok at talaga kadagito eh. Saan ka diyan nagpipintas dagita? Wan manang, kayat ko launay ti teddy bear ang nagapukan ni Papa. In-deliver itay ti may sa araydar.
Asino ni Tita Faye? Kaslangatan ni Tita Bettina? Jakmat maawatan no asino day ta Tita Fe. Awan makaartap ka ni Mama. Jakayat ni Tita Bettina. Nauyong. Asino nga tamat ni Tita Faye? Ay, saan ko masungbatan day ta sa ludsud mo, ading ko? Dua nga ta ti titak? Jakayatan amaadaan pa iti tita? Ibagam day ta ka ni papam no sumangpet. Total, sanda pa'y mat-anag kasar ka ni titam abitina, tadamat imo na nga asawa na. Apay analiday ka, Angel. Nagpawit ngamin ni Papay tinagdakkel at teddy bear. Dakdakkel pa'y angam siya. Oh, saan ka diya rumbang amaragsakan ka? Tadayang pawit na? Ada ngamin na yun na amay sa adakkel a pusikat. Naggapo iti agnagan iti Tita Faye. Asino ni Tita Fe? Dahita ti pakariribuka. Asino nga ta ni Tita Faye? Ni Tita Bettina? Nauyong. Kasanon, no nauyong manenday dya at Tita Faye. Ay, makatikaw nga agpaiso day ta. Apay nga daman ng Tita Fe. Kita agman mati si mangpet a package, Mami. Ayan mat nga iti kukwak. Package? Ada ka di si mangpet a package? Nakaamuam. Di ka aruba agayim ko. Adda ka no nagdakkel a package as si mangpet. Ne, apay ajak amo nga da si mangpet a package. Kung nagigayim ko, nga ang mga nuado ka no ti chocolates wenno lupot kanda dumapay. Asino ka no tinangawat di ta a package? No awan tay-tay, ang mga no ni Manang Tina. Masapol akong prontarak ni Tina. Ang mga no inlemeng na ti package. Wen, Mami, ilamang nalakit di ti package. Nangilemengam iti package, sika, babae. Apay ko mga ilamang kutisan ko ako, madam. Apay nga rod nga awan dito eh. Nangipanam nga rod, iti si mangpet a package. Inted ko iti akin ko, madam. Saan nga agsasao iti pudno, Mami? Asino ti akin kuko ako nam? Saan ka di ako kukwak di package? In kayo kitain iti silid ni Angel, madam. Kukwa ni Angel ti package. Tapno mamati kayo, mapan kayo iti silid ni Angel. Intaman iti silid ni Angel. Wen, Mami, darasam, mapantan iti silad ni Angel. Wow! Nagpintas at teddy bear. Kukwak da ito eh. Kukwa na ti sinanpusa. Nan, basaag man tinote iti baba. Nagapo ka ni Armando. Katoy maisa. Nagapumit iti agnagan iti Tita Fe. Ha? Asino day ta at Tita Fe? Adda ka di kabagyan ni Tito Armando ijay napanan na, Mami? Awan din ay bagbaga na kanyak. Awan samot ti kabagyan da ijay. Saan nga ta babae ni Tito Armando day taafe, Mami? Saan ang mabalin day toy? Masapul aduktal no asino day jay afe. Ang mga no isupay ti makainagaw ta iti kwarta ni Tito Armando, Mami. Saan ko nga ipalubos? Masapul asyaklaan ti mairanod iti kwartana. Saan ka di anabayag kan akatulong ni Armando? Ay, madam. Balasita nga payde kitanda akon ditoy. Gayam nga min ni nanang ti ina ni Angel. Awan bibiyang kuno anyaman ti pakainaigan nyo iti ina ni Angel. Ay, nga rod ti kayat mo ama-amuan, madam. Adda ka di kabagyan ni Armando iti napanan na pagilian? Ay, siguro, madam. Apay akayat mo ama-amuan. Awan ba't gayam ti amom? Babawi ko na nagdamag ka. Di ta ka man langan. Nagalas ka ti aramid dagitan nga gina. Kas dala kalalaingan. Nagmayat abarsakin iti kaldero. Apay nga dakin ka day tati de bear ni Angel. Anya kung matibibiyang mo, kayat ko nga rod.
Ngam inted ni Sir Armando ka ni Angel day Tati di Bear. Ited kunto no dandani sumangpat ni Tito Armando. Intundaan ti Teddy Bear. No asino tinangi sagutan da, isu ati akin ko ka. Isublit to ko nakmat. Binulod ko laang. Tibulod kat adda pang malubos ti akin ko ka. Saan matay nalamlat nga awan pa di akin ko ka? Ha? Apay ka di ang makibibiyang ka, kat katulong ka laang. Siyak ti amo. Manang, apay nga awat ti Teddy Bear ko. Ladingitak ng inala ni Santan. Ha? Apay nga inala na. Kuna nabuludan na ka no. Imo nagda iti silid mo kat inala na matan. Inted ni papaday dya at Teddy Bear. Apay nga inala na. Padasam angay bagakan ko na nga isublina. Ang mga nukaungat nakmanan. Maasarak iti ugali dagita nga agina. Apay no ibagam kan ni Papam no umawag. Inton sa mangpat manang. Tamangan no kabilandak. Imbagada ngamin. Ano adda ka no idanon ko ka ni Papa. Dusaan da. Asino ni Fe? Apay nga inikan na kaitidakkel asinan pusa. Saan ko nga mo, tita? Amangan no gayam ni Papa. Saan amabalin alukwan nak ti amam? Saan analuko ni Papa, tita? Ibagaman ka ni Manang Santan. Ta isublina tinted ni Papa at Teddy Bear ko, tita. Binulod na laang. Ada nga rudan ti sinan pusam. Nagadulakit din nga agyan iti silid mo. Naggapukan ni Papakday di at Teddy Bear. Numaamuak alukluk ko nak ti amam. Sika ti pangidas alak iti pungtot ko. Ha? Saan kumamot tita? Awan matbasol ko. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na dinggan, tituloy te serye tayo italawas ang napauluan. Madrasta, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebotaso. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nadlaw ni Fe, akanayon analiday ni Armando, abus na. Inawis na nga ruday to'y amapanda iti amusement park. Naragsak dagiti dua iti panagpasyerda. At damat premyoda at Teddy Bear kan sinan pusa, iti panagayayam da. Impawit na nga ruday to'y kan ni Angel. Nabasa mo't dagiti agina tinagan a Fe, anaggapuan ti sinan pusa. Kat dita, nagatap dagiti agina. Papagayam, denggan tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Madrasta. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Naggapukan ni Papakday di at Teddy Bear, tita. Numaamuak alukluk ko nak ti amam. Sika ti pagdasalan ti pungtot ko. Ha? Saan tita? Awan matbasol ko. Masapol at akwatak no asino day di afe. Ang mga nulukluk ko na kon ti asawak. Awan ti ammo ni Angel kadagiti mapaspasamak, madam. Inikan ka kada iti karbangan ang makibiyang iti saritaan dagiti nanakman? Ibagbagak lang ti pudno, madam. Masapul ang mapanan iti pagadalan. Ay, Angel, mapan ka ta pinaguray ko ni Prince di tababa tapno ada kadwam. Sige, inak nga rudan, Manang, tita. Apay nga daka akanayon ang makibibiyang iti saritaan. Maladaw nga minan ni Angel, madam. Saan akayat ni Sir Amaladaw ti anak na iti pagadalan? Importante ti damdamagak. Simmaling bat kakit din. Adda kontak da Sir kan ti maestra ni Angel, madam.
Kasanaw no ibaga na amaladla daw ni Angel. Awan bibiyang ko numaladaw. Tinasken, maamwak no asino day Jaffe. Kasanaw no damagan ti maestrana no apay anala daw ni Angel, madam. Ha? Ay, di ta ka man laangan. Awan serbe makasarsarita. At dan samat pakariribukam. Ibagamat atap no amok. Awan ka di pa'y trabaho. Kaano pa di ko na madandani kan at trabaho? Basit lang nga na panaganos. At dapay ka no bayadak, sakbaya maawatak. Dahita ka di ti pakariribukam? Pampanunutak, no asino tinagpawit ka ni Angel iti sinanpusa. Tita Fe ka no. Tagimon ka di? Ibagam kit di akwarta ti ipawit na. Tapno may mayat manen. Saan kat nga ayam? Pwe. Kasano, no makibingay man ang dadya babae iti kwarta ni Armando. Doktalam ano asino day dya afe. Amangan mat no babae na ija abroad. Day tangarod ti pampanunutak. No kastaman bilang. Pagikarwak ti anak na ditoy. Rumbang lang. Damagam ken ni Armando no asino ni Fe. Ibagam ken kuana at ti anak na ti agikaro. Kasano, no makapungtot? Ibagam anayon na ti ipawit na. Tapno saan mo adusaan ti anak na. Hello, Bitina. Nakaawag ka mat. Kumusta kan? Asino ni Fe? Babaim ka di? Nupod no day tanga atap ko. Ti anak mo ti agikaro. Anya ti kayat mo asawan? Sekretaryak ni Fe. No sekretaryam laang, apay nga impawitan na ni Angel iti sinanpusa? Premyo mi dayjay itinagayayam kami. Impawit na, tasaan nan akasapulan dayjay. Kaawatan nga ipaspasyar mo day ta sekretaryam. Awan ti dakas nga aramiden mi. Nagpasyar kami laeng. Imbagman, tama ipasyar mo day ta babae? Siyak, jak pay rumrumwar diti balay mo. Ipawitan ka iti kwartayo. Kating kay agpasyar. Basta di mo sagsagiden ti anak ko. No na yun ang lakit diti ipawit mo. Ayusan kanya. Sige, urayam ti ipawit ko. Sir, anya ti makaspasamakan ka? Ay, agi mo ni Bitina, gapo iti sinanpusa nga impawit mo. Amangan no paysun na timangdangran iti anak ko. Anya? Nagkiting mo't apa nagpampanunot daytan? Sir, kaawatan na saan anasaya at ikasta klase ti tao. Kaasi ti anak mo. Pawitak iti kwarta, tapno di nadangran ti anak ko. Kaduan kan. Ta-dismissal tayo matan, sir. Ay, kaasi mat di anak mo. Sige man nga rod, Miss Fe. Jak impagarop akas jay gayam ni Bitina. Manangimon, ngawan mo tirumbang apagimunan na. Delikado ti kasta tao, sir. Oray ko ma, no di na iraman ti anak mo. Madanaganak. Amangan, no dangran na ti anak ko. Apay analiday ka, Angel. Awan kwartak, manang. Mabuti nga kadumawat ka ni tita. Tanaungat mat ngamin. Nagado aginatang da nga alikaman da manipod at dada ditoy. Ngamsi ka, awan pa'y nagatang mo. Idi may da ditoy. Awan alikaman da. Ita, adon ti alikaman da. Day tangarod ka. Aramatan da ti kwarta ni papam. Uray dya inted ni Papa at Teddy Bear. Inala ni Manang Santan. Uray ko ma, no saan nga ayunan ti inana. Nagalas na talaga ti aramid da. Kasano nga'y jagat-gatangak nga usarak iti pagadalan, Manang. Ay, anya aya dya masapol mo. Ibagak to ka ni madam. Siyak ti dumawat iti igatang mo. Oh, papanambitin na. Mapankan sa matitirimitan center. Siyak samot isip-siputam. Apay nga da ka man dita? Si Kamat, apay, di mo kaya't akaduan ka amapan mangirwar iti impaw iti kabit mo? Anya akabit? Saan ka di asyak tinangikasarkan ka? Iswasak pa'y lang ti asawam. Ngam pinanawan na kami kanisantan. Iso ang nagbiro kak iti mangted iti kwarta kada kami.
Iso nga rod nga ibagbaga kakabit mo, tasakit nga rod ti legal nga asawam. No, apay ket di asikapay laang ti ayayat, nga uray awan serbim nga asawa. Apay ko mga ibagam nga awan sirbik. Gaburan kanto iti adu akwarta. Madanon to day ta at tiyempo. Ada kasapulan ni Angel ije pagadalan, madam. Ikanak tamapan kami gumatang. Apay asika ti umay mangibaga. Apay asaan nga iso ti umay kanya. Saan ka di nga iso ti boss ko, madam? Babaunanak, iso nga imbaon nak. Taagdon niya ti danga. Agi baon pay iti mangala iti igatang na. Kadwak pay kano amapan gumatang, madam. Nakasaunak namin ti maestra na nga awan pay kano ti in-submit na project na. Apay nga minasaan ang nag-submit. Saan pay nga rod kano ang nakagatang, madam? Iso nga ikanak iti kwarta tapag gatang na. Oh, aday ta ti igatang niyo. Umanay ka di dayta, madam. Ibagak ije maestra tabas si tinted mo a kwarta. Tapno saan napagungtan ni Angel. Intun kun indanon na ni sir. Ay, di ka aramid si kababay. Mabit lang. Nayunakon. Intad gumatang iti project mo. Itad kun tumatkan ka ti mabate. Imbag tagda ka manang. Kasanon awan ka? Ay di ka agdanag. Tasan ka baybayan nga irurumandag iti agina. Kaano nga ta nga alaan nak ni Papa iti ayan na? Dandanimot siguron. Saan ka unay amasikuran? Tapno saan nga ad-adda kasla mabayag ti panaguray mo? Awan ko madagiti agina ditoy, manang. May mayatmat nga rod no awan da. Ninamnaman ni Sir Anasaya at dagam dakas damat gayam. Kanayon dapay arumwar, manang Tina. Ilakad mo ka din ti leave mo, sir? Hawan, Miss Faye. Ay na, madanagan iti anak ko. Ibagak ka ni Bitina nga agawid akpay. Isingasing ko saan mo pa nga ibagbaga, sir. Sorpresam ida. Tapno makitam na niya ti aramiden da, intun sumangpat ka iji balayo. Mayat sa ngagpayso. Di da namnamaen asumangpatak. Kalaatak ida. Babaan iti kastang aramidam. Matakwatam no anya ti trato na iti anak mo. Wen, kat intun makadano nak ijay. Ipagnak ti papeles na Angel nga umay ditoy. Nasaya at launay dayta nga aramidam, sir. Nasaya at ngamin ididamo. Ang nagpamarang lagayam. Iso anasaysayaan no isurot mo ti anak mo ditoy. Mami, nagtangarman di ka na yun akadwa ni Angel ang mapanag-eskwela. Ada siguro mabalindag ijay. Gaya mamanket di. Tapno ada mangilibre kan ka? Kanayon nak nga agpapansin, no kas di adagasan na ni Angel, ngam kas labulag samot. Pag kunaamot abulag, saan mo't anak kasarukod no magna? Di na makita ti kinapintas ko ti kayat ko asawan, mami. Sika ti mangiremedyo nga agin nasidag kayo. No umay ditoy, amang dagas ka ni Angel, paunagam kat isaganaam iti anyaman amakan. At damat ket din ni Manang Tina nga ibaon ko amang isagana. Kabayatan nga agsarsarita kami. Usaram mo tautak mo sa paminsan, tapno adda magimulam. Napatgan matlaangan ti leave mo, sir. Nasaya at mat. Tapno maala ko ni Angel ditoy. Maamamok to man ti anak mo. Sapay ko mata umasidag to tirik na kanya. Mangnamnamaak akas tanto. Tanasingpat ka mata, Miss Faye. Saan ka daan nasing pati pinanawam ang mga sikaso kumaiti anak mo? Ay, nagpamarang anasingpat. Tapay ang madimot ng ti ugali na ita. Iraman na pa ti anak ko. Imbag, no di na iroroman ti anak mo. Day tati saan ko nga ipalubos. Papanawak iti balay ko. Numaamwak nga inroroman na ti anak ko. Sapay ko mata nasayaan ti kasasaad ti anak mo adanunam iti balayo, sir. Agyaman ak iti kinasayaat mo,
apay. Si katinangan andingay kanyak. Gapu iti iliw ko iti anak ko. Sapay ko ma, tadumteng ti aldaw nga kita kami iti anak mo, sir. Katsapay ko ma, ito nagsubliak. Si kapay laeng, tinasingpat apay. Agbaliwak ka di, iti apag ka nito, apa nagbakasyon mo, sir? Ah? Amangan ngami no ito nagsubliak. At dan asawam. Una yan. Apay, instant ti panakiasawa? Kasta tinapasama kada kami kan ni Bitina. Idiinsangpat ko ijay balay. Kasla agasawa kamin. Ang mga no instant mat nga agsina kayo, no inululpitan na ti anak mo. Kapilitan agasta ti mapasamak. Kwartak laeng, ti kinayat na no kasta. Apay kanayon mo akadwa day talalaki. Boyfriend mo, saan ka di? Agayam kami laeng, tita. Agkaadalan kami, tita. Aggayam kami laeng. Saan ka di ano mabaybayag kat saan laengan nga agkaadalan? Kaayan ayat munton. Agadal kami pa'y, tita. Awan pa'y tinaram. Tapno awan ti inaram. Masapul nga agsina kayo, itamat laeng. Awanen at ikadgadwak, tita. Iso lang ti katulungak kadagiti projects ko. Kunakon kat. Agpaiso di atap kong adda relasyon nyo. Iso addi mo kayat apag sinaan kayo. Di daam mo nga adda akong dito ruwar. Kalaat at ida. Kasla damang manggag kong ariwawa iti unag. Danggak pa'y nga umuna. Sakbay nga umunagak. Saan, tita? Diyo kumamot paritan ni Prince dito balay. Iso lang ti kadkadwak kan mang tultulong kanya. Ti kayat ko ti masurot. Saan kat at ikayat mo? Aglablabas kayon, tita. Imimutan naklangarudan iti kwarta ni Papa. Paritan niyo pa'y tigayam ko nga umay mang tulong kanyak dito balay. Kasta? Bastos ka? Ipungot ka man lang. Ibatan niyo ti buhok ko, tita. At nagsakit. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy te seryetayo itaalawas ang napauluan. Madrasta. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Rebotazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itiingkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, napudot ti ulo ni Bitina. Gapu iti imon na, iti agnagan, iti fe. Inawagan na nga ron ni Armando. Kat imbaga na asaktan na ni Angel. No adda babae daytoy. Nagdanagmat ni Armando. Kat nagfile iti libna. Iti sabali abangir. Nagtultuloy ti panagsinsinnarak da Bitina kan Jonas. Nagawid mo't ni Armando iti Pilipinas. Adi na impakpakaam mo kan ni Bitina. Iti nakadanon daytoy iti balayda. Naklaat daytoy iti nangeg ng ariwawa iti unag ti balayda. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Madrasta. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Aglablabas kayon, tita. Imutan naklangarudan iti kwarta ni Papa. Paritan niyo pa itigayam ko nga umay mang tulong kanyak dito balay. Anya ti kunam. Bastos ka. Ipungot ka man longan. Batan niyo ti buhok ko, tita. Nagsakit. Bitina! Igbatam ti buhok anak ko! Papa! Si kakadya talaga. Ada kang gayaman, Armando. Kaya't ko lang adisiplinaan ti anak mo.
Tada ngamin kaayan-ayat na. Anya? Diyak kayat nga ubing pailaan kat makiayan-ayatan. Anya? Jackpot yun dayta. Taamok ti ugali ti anak ko. Nasayata na sabat ka, Santan. Adda ka di maitid mo kanyak akwarta, Daddy. Saan ka di nga do ti kwartang awatan ni Mamim? Adda kumamot ang ti agapukan ka akwarta. Ni Mamim lata ti pagdawatam. Kasta ka dilatan, Daddy. Pinanawan na kami kin ni Mami. Ita, awan ti maitid mo kanyak akwarta. Awan pa nga ro trabaho. Into na ng trabaho. Adun to ti kwarta tayo. Kasano no sumangpot ni Tito Armando? Agsinnarak kayo kadipay kin ni Mami? Una, tadumawa ta kay ti kwarta ken kwa na. Isu siguro ang nagsubli ka kin ni Mami. Taamom makadawat ka iti kwarta. Iha, pudno ka ding imutan na ka ni Bitina. Saan ko nga imutan, Armando? Saan asi ka ti pagdamdamagak, Bitina? Sungbatan nak, iha. Kanayo na kurang tiitid na kanyak, Papa. Oh. Inalapay ni Manang Santan ti impawit mo at teddy bear. Kwa, binulod na laang mat. Binulod na ka di, Angel. Inalanalatan iti silad ko, Papa. Imbagak nga isublina, ngam di na kayat. Apay akas dati tratom iti anak ko, Bitina. Pinahuitan ka iti kwarta. Ngam di mo mat-it-itad ti parakan kwa na. Kinid daw ko kan ni tita nga ibagana kan ni Manang Santan nga isublina ti teddy bear. Ngam di na mo't kayat. Adda ka matgaya man, Tito. Ayan ti pasarabok. Isublim ti teddy bear ti anak ko. Kat ibagak kada kayong agina. Itamat laang. Rumwar kayon iti balay ko. Wala kayo ka noon. Bakit bitay na kan Santan? Armando, saan ka di nga imbagam nga agkasarta pa man asumangpot ka? Kumaa, no nagbalin ka nasayaat ka ni Angel. Pang-asim, di na kami kumapapanawan. Tapno imutam tumanin ni Angel no agsubli ni Sar. Ay saanan? Nangagmo ti imbaga ni Tina. Imbag pa ni Tina, taam muna nga isakit ni Angel. Sana na maulit, Tito. Agsingsingpot kaming kin ni Mami. Ladingitak, ngum pumanaw kayon dito'y balay ko. Diyak kayat nga adda mangiruruman iti anak ko. Panaw! Napan ni Sir iti silid ni Angel. Apay adikay pala pumanaw. Bakit biti na kan Santan? Addan to aldaw mo si kakatulong. Taykit di daduma aswil daw. Di mo pa'y intad. Agkabaw kansan. Anya saan nga intad? Amo no asino ka data ti agkabaw. Yagmukit din ti udim adi mo pa'y intad. Awan udikan ka. Di ka man kundi singir dita. No di mo itad ti swildok. Di uray limos ko kan. Naglastog ka magta nakatulong. Haguray ka man. Pep! Agpatingga ka lang dita. Labanan ka no umasidag ka. Imbagdadda kayo upay nga gina iti salas. Lapdan na kami kadi apumanaw, Armando. Agyamanak. Anyan tinagbambanagan ti silid ti anak ko. Idinto tanagado ti alikaman iti silid yung agina. Pumanaw kayon. Saan yun nga urayan ti inawagak a pulis? Ha? Pulis? Alaan mi pa'y dagiti gamit mi. Sakbaya pumanaw kami. Idi imay kayo dito'y balay ko. Awan apulos gamit yung ensang bayo. Anya ti kayat mo ama pasamak. Gaputa enruruman yu ti anak ko. Pumanaw kayo nga rod, nga ima-ima. Kwartak ti inggat-gatang yu kadagiti alikaman yu. Kayat mo asawan. Awan apulos ti maalaming alikaman mi. Nangagmumat siguro timbagak. Umayin dagiti inawagak a pulis. No di kayo pa'y larumwar. Uludan da kayon. Papanantangay ita, Mami. Sayang dagiti cellphone kun laptop ko. Dagiti bag kun sapatos ko. Yakmat inalay da. Kasano? Kat sumangpat ka nun dagiti pulis. Adda maisagmak da.
no idarum data iti child abuse. Papananta nga roditan, mami. Awan mo tan sigod nga apartment ta. At damot tan simukat anagabang. Kan awa na pulos kwartata. Ada kwarta na bati iti bag ko nga impawit ni Armando. Apay ati mo inala. Makapungtot mo't ngaminan. Kwarta na ngamin ti ingatang takadagiti gamit ta. Idinto taawan mo ti ginatang taag gamit ti anak na. Kilaat mo't ngamin asimangpet day di alakay. Daytoy laang daan a cellphone ko tinaibulsak. Iso nga isulaang tinairwar ko. Imbag ta imawag ka. Ada kami kanisantan iti kalsada. Kumay ka pa dito yung ospital. Naaksidente akit yung motor. Ha? Anya tinaramid mo? Apay an aksidente ka? At daya may tam aksidente. Oh. Natumba ti motor, ginatang ko. Baban iti kwarta nga inalalakan ka. Sapay adasan anasayata na pasamak. O sige, umay kami dita kanisantan. Sige, umay kayo. Tapno at gumatang iti agas ko. Kan mga sikaso kanyak. Oh, parikot man ang daytoy. O sige, umay kami ditan. Ijay tape ospital itarabi Awan ngamin pagturugan ta. Anya nga iti pagturugan tayo di ospital, mami. Jack amo, ngam naimimbag ijayan. Tadama ko na paglinungan ta itarabi Ngam ti adata diti kalsada. Ay, anya matan. Nagmayat ti biyag ta ijay balay da Tito Armando. Ita, agkatang-katang ta, nga awan masnop apapananta. Dayjay mat a Jonas, inrana na pa'y tinaksidente. Sapay mabisina kun, mami. Uray siyak, awan mat nga rod kwarta nga igam ta. Imbag na da kwarta ni Daddy ija ospital. Day ta ti Jack amo. Ni, kaslag tudo, masapol ang makadanon ta adagos ija ospital. Huh? Agtaray ta ka di? Saan ta ka di nga taxi? Mabalin mo't aya nga utangam ti plete iti taxi. Inalak ida iti video. Idi nakita ida iti parket ito. Anya ti maipapan iti video, iho. Ate buyain nyo. Nagdakas at talaga ni Bitina. Imbaglakid din ta nagawidak. Imbaga na pa'y nga gayan ayat kami kini Angel. Imbis nga ubing kami pa'y laan. Agyamanak iti kanayon mapanangkat kadwa ka ni Angel iti pagadalan, iho. Agtintinulong kami ngamin kadag iti homeworks kan projects mi, tito. Igad mo ti agadal, tapno makaturpos ka. Barang at da mabalin a pangisarkakan ka at trabaho, iti ayan ko. Wen tito, ikagumakti ag turpos. Hello, Miss Pe. Kumusta dita? Hello, sir. Nasaya atak mo't ditoy. Oh, kumusta ti anak mo? Imbaglakid din ta nagawidak. Ay, impong pungod ni Bitina ti anak ko. Anya? Iti anya ga po, sir. Basit lang nga banag. Di na pa'y ititad ti husto nga allowance ti anak ko. Kaasimat nga rod ati anak mo, sir. Imbaglakid din tanasing pati katulong ko. Isaksakit na ti anak ko. Nasayaat nga rod no kasta. Ipagnayo ti papeles na. Tapno makaumay mat dito sir. Wen, Miss Fe. Mabalin to siguro intun agbakasyon da. Nasayaat nga rod no kasta. Ngam kabayatan nga dapay dita. Mangkita kayo iti secret agent amang bantay kan kuana. Wen nga agpaiso. Di tay ammo. Noan niya ti aramiden ni Bitina kan kuana. Agyamanak iti imbalakan mo, Miss Fe. Ha, sika ka din day ta Jonas. Di kamot mabigbigan. Oh, apay ka di. Anya ti itsura ka. Jack pa'y nakita. Tawan ti sarming dito Jack may ladawan ti itsuram. Nakabutbutang. Anto'y ti reseta ti doktor. Ingkagumatang iti agas ko. Ang mga noag infection ti sugat ko. Ayan nga iti kwarta paggatang. Diyan kwarta mo na. Tawan mo't kwartak. Kan gumatang ka niti makan. Tamabisinak. Jack pa'y nangnangan. Uray da kami.
Mabisin kami, mat. Awan kwarta nga igam ko ita. Ingka mangala iti kwarta kan makan iti balay ni Armando. Pinagtalaw na kami ni Armando. Tanasang putanak amang ipungpungot iti anak na. Aniya. Saan kan ngagluto, Tina? Intayo mga ni J restaurant. Imbaglakit din tajakpay ng isaang, sir. Rumar tayo kadi ita, papa? Wen, agpasyar, kan mangan tayo ijerwar. Mapan tayo pa iti paboritom nga ice cream house. Adamat ice cream iti restaurant, papa. Ipampaminsan tayon, Ah? Kunak no ibagam amapan tayo pa iti ice cream house. Inton dumakkel ka, Angel. Mangibangon ka man kit di iti ice cream house mo. Mabalin mat, manang Tina. Mayat day taan negosyo. Nulakat ta kayat mo ti agnegosyo iti ice cream house. Tulungan ka, iha. Mabayag ka kadi dito'y Pilipinas, papa? Mabiitak laang, iha. Kapilitan ngamin ang naglivak, gapo iti awag ni Bitina. Imbaga na kadi nga agawid ka, papa? Saan, iha? Imbaga na asaktan nakakano, gapo iti nakita na anagan afe, iti sinanpusa. Amang ano inton awan ka, kat umayda iti balay. Dang randak, papa. Di kagdanag, iha. Addan tumang bantay kada kayo. Kat, addan tupay alak a security guard iti balay. Anya di ko namitay. Pinagtalaw na kayo ni Armando. Wan, daddy. Iso nga imay kami dito ospital. Tawan papanan mi. Kasano tayo nga ruditan? Awan ni gatang iti agas. Anya nga'y taramidan tayo, daddy. Mami. Ingka pa'y umutang kadag iti sigod nga mamam. Numayang baganak. Agsubli ak iti balay ni Armando. Ha? Anyo ti aramidom ijay? Holdapan mi kadag iti kakadwak. Wanusan, kidnapan mi ni Angel. Sami ipasaka iti dakkel agatad. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, ti paggibusan, ti seryetayo itaalawas a napaulwan. Madrasta, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebutaso. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetayo itaalawas a napaulwan. Madrasta, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ingka pa'y umutang kadag iti sigod nga mamam. Numayang baganak. Sublyak ti balay ni Armando. Ha? Anyo ti aramidom ijay? Holdapan mi kadag iti kakadwak. Wanusan, kidnapan mi ni Angel. Sami ipasaka iti dakkel agatad. Sige, adamat siguro agpautang kanyak. Ngamurayan tayo nga agsubli ni Armando iti abroad. Sakbay nga isayang kat mo ti plano. Nalakala nga kidnapan ni Angel. Tababae da ijay. Kanawan kadwa na iti balayda. Balsat to da ija katulong. Inawagan nakit din iti bakit bitina. At dantual daw da ija katulong. Pagparintumangak to ngagpakaasi. Ano sampay ti agbati dito, iha? Intun madanon ti bakasyon mo. Sumaruno kan to iti ayan ko.
Ijay mumutan nga ituloy ti panagadal mo. Madamag ko man, Papa. Asino ni Tita Fe? Iso ti sekretaryak ijay pagtrab-trabahwak, iha. Nasingpot da ijay abalasang. Mabutengak, Papa. Apay ko maamabutang ka. Nasingpat da ijay kunakmanen. Saan ka di nga itidamo? Kat nasingpat mat ni Tita Bettina? Kwa iha. Ni Fete kanayon amangan andingay kanyak ijay abroad. Nukas ijay amalidlidayak. Gapu iti iliw kukun ka. Mabutengak lata, Papa. Di kagdanag iha. Saan kan apanawan iti poder ti sabali. Awan ka di pa'y nadiskitar mo, Mami. Awan ka no pa'y ti umdas akas di katrabahwak. Mapanpay ka no mangirwar ita iji bangko. Mabisinak una yun. Nag-reunion ti pamilya tayo dito ospital. Awan pa'y pagsasangwan tayo amakan. Kasano ako nam ariyon yun? Saan kitin? Nagsasarak tayo at alo dito ospital. Awan matmakan. Sapay awan pa'y pagsukatak. Dayjay tumot kami nga Armando. Pinagtalaw na takit din. Kaslalyon anak kapungtot. Idimbaga na panaw. Imawag pa'y ganyaman iti pulis. Salbag da alakay. Agsubli ka ka din iti abroad, Papa? Iha. Ngam kanayo nakto nga umawag. San abale? Taadda ti bantayo kanimanang mutina. Jay, dua alalaki ijarwar, Papa? Iha. Kat intun mapan ka ije pagadalan. Adda sa bali amang bantay kan ka. Addan to bodyguard mo tapno natalgad ka. Amangan nasublyan nak nga agpaiso ni Tita Bettina. Saan kumat nga ipalubos dayta, iha. Pag yamanak ni Fe, taim palagip na nga iyalaan ka iti bodyguard. Tapnam mo ti tao a security guard ti dua lalaki di tarwar. May mayat na ag-uniform da, Papa. Iha, kay kayat kumat anak kasibilyan da. Tapno saan anam namaan ti tao, nga adda bantay. Adda koneksyon da kadagiti pulis. No adda managdakdakes, asumrak iti balay. Mapankan iti pagadalan, ading ko. Adda ka duam ama panijay. Kumuyog da ka di kanyak, Manang? No adda ka iti unag iti pagadalan, mabalinda ka apanawan. Iso asaan ka apuan panaw iti pagadalan, Ijay kalaang kampus. Wen, Manang, sa anak to nga umadayo iti pagadalan. Sakbay nga agritera kayo, urayan da ka iti gate. Kaslaak matbalod akanayon nga damang bambantay kanyak. Amangan nga no nasakit tinakam ni Bakit Bettina kat pagaramidan na ka iti dakas. Napananda nga tama nang. Naku na idi ni Papa, nga apartment ti pagkigyanan da. Saan da balay? Aywan gayam. Awan kanu ti balay da. Napananda nga'y ngagpaiso. Adda ka din na i-remedium ang kwarta, Mami. Di mo ka di makita day ti awit ko. Adda makan aginatang ko. Mangan tayo nga ruden. Kakaiso na nga addan makan. Nagngina ti agas ni Dadim. Awanan ti gatang tayo pa iti makan. Nagastos ko aminan. Ay, Mami. Nagsubling-atan nila kay Armando ijay abroad. Mabalin. Tama ba itlaang mo ti bakasyon na? Mabalin samot ten arumwar ni Daddy dito ospital. Ti dakas na, nudakkel ti babayadan dito ospital. Awan pagbayad tayo. Naigatang ko amin iti agas di inutang ko. Inka manin umutang iti sa bali, Pagbayad tayo, nurumwarin ni Daddy dito ospital. Ha? Dahito'y tababangam asilid? Nagbasit. Anyang arod ngay, no dakal asaled, dakal matibayad na. Nagbasit asilid. Sapay talo tayo nga agyan dito Ni santan ti maturog iti kama. Data ti maturog iti semento. Oh, iti semento kit din ti pagturugak. Awan pa'y kutson. Natangkan ti semento.
Sana balay ni Armando da ito tapno nagsapol kay Tikutsyon. Sayang ti balay ni Armando. Nagpintas ti silidmi ka ni Santan Ijay. Sinaysayaat mo ko mga minti nagpamarang Awan lagat nga rod ti pakaliksaban ta iti kwarta. Nagsayang arod. Ada amin amasapol mi Ijay. Idinto ta ditoy. Anya klase da iti asilid. Nagalas. Anya ti kunam, sir. Pinagtalaw mo ti agina iti balayo? Saan ko mga aramiden dayjay? No saan ko anadanon nga ipungpungot na ti anak ko? Ay, naranggas nga rod iti ubihing no kasta. Saan lang aday ta? Ti kwarta nga impaw-pawit ko. Inaramat da nga agina. Basit lang ti ited na iti anak ko. Madi nga rod ti kababalin na no kasta. Awan konsensya na a tao. Imbaglakid din ta nagawidak. No saan? Ay, agtultuloy ko mati pananglukloko ni Bitina kanyak. Ti anak mo kumati ng sagrap iti kinaawan konsensyana. Ti pay dakas. Agsinsinarak da iti sigud nga asawa na. Ha? Kasano anadoktalam da ita, sir? Nakita amis mo ti gayam na Angel. Inalaan na pay ida iti video. Anya? Angel, ada nakita ka barbasan alakay amang sipsipot kan ka. Ha? Asino alakay? Diyak mo, ngam na siputak. Naglamang iti bako ditay. Masapol nga rod ayawag ko iti secret agent. Ang mga nudakas ti panggap na kin kadayjay. Sapay di nakita kat nagmask. At napiglat iti ulo na. Kan, nakabutbutang tilangana. Naitimbrek mo't kadakwada. Iso asip-siputan dan. Ang dalaki ti dakas sa panggap dayjay atawakan ka. Prince, di nakadadaywan mabutengag. Di kagdanag. Saan ka abaybayan? Agbaligi nga tadadadi iti aramidan da, mami. Masiguradok dayta. Tanalakalaang nga alaon da ni Angel. Awan mo't kadwana. Maadaan tayo matlaangan iti kwarta. No ipasakada iti dakkel agatad. Kabailan ni Tito Armando, tabak ng mat. Wan, taadadakkel ak kwarta ni Armando iti bangko. Diyak lama kairwara, tanakanagan kan kuana. Nagbiag tamat akas labak ng idiadata iti sidong na. Ay, di mo la kuman inululpitan ni Angel, tapno addata pa'y laang ijay. Nagsayang nga rod. Agbaligi ko madadadim, tapno maaddaan tayon iti kwarta. Hello, Manang Tina. Naka-alerto kayo kadidita? Ang mga anuan niya ti sumaruno ang mapasamak. Amo dagiti pulis ti amin, Prince. Adada iti asidag, ngamsanda nga agpadlaw. Tapno matiliw da iti akto day jay alalaki no asitgan na ni Angel. Mabutbutang kamin kini Angel, Manang. Taichat ko kan kuana, amasapul a natural. Tapno matiliw ti awanan baen. Saan na matiliw nga agpaiso? No agpadlaw dagiti pulis? Amo dati aramidan da ading ko. Sa dalarum kwas, lumaala ti tao ni Angel. Kasanon no tutukan na iti patadem ni Angel, Manang? Sharpshooter dagiti pulis na naglemang. Mabalinda at tamaan ti ima ti mang paturong ka ni Angel. Maamakak iti sumaruno ang mapasamak, Manang. Adamanin sabong kan chocolates iti lamisan ko nga inkabil mo, Armando. Ngamsaan mo ka nan amamimpinsan. Tama nga numadiabetes ka. Agladingit aklakit di. Agladingit? Agang angaw ka kadi? Pud mo ti ibagbagak, Miss Fe. Napatag ka iti biyag ko. Di na kumamutrabakan. Tama nga numamati ak. Saan ka rabrabaken? Pud mo ti ibagbagak. Nulakat kayat na ka. Agkasarta dagos. Saan nga instant ti panagasawa? Ang mga nukaslakan ni Bitina ang naranggas nga agsyuman. Mangnamnamak asaan ka naranggas. Pangaasim. Tasi ka kumati agbalin. Amadrasta ti anak ko.
Apay nga inraman dak, idi natiliw da ka dagiti pulis. May raman ka taasawa ka. Kad may isa, maatap kamet. Gaputa rin ang gasam ka nun ni Angel. Anya ko mati ebidensyada. At dagayam nang i-video ka data, iti pa nagsarsarita ta. Kasano harot itan? Mabalod ta di. Dakkel nga ebidensya ti video. Naalang amin ti saritaan ta. Adaw-dawatan ka iti kwarta nga ipawpaw it ni Armando. Nagalasan no mabalod ta adwa. Agbababawi ako ni tinaramid ko. No di na kami binaybayan. Adayo ko maanak relasyon ka ni Armando. Sumbatam meten at idardarirag ko kan ka, Miss Faye. Maikariak nga tangag balin ang madrasta ni Angel? Maikari kalaunay. Nakita ti kinasingpet mo. Di mo pa'y nakita ti anak ko, ngam nariknak ti panangisakit mo kankwana. Maasya na kamin kankwana. Tawan lakat nga rod inana. Ngam saan ta kumapay ngagdarasudos. Agpanunot tapay anaing bag. Pinanunot ko na nalaing na ito, Miss Faye. Kat iswadi na kumapaayan. Saan ta kumaakalaatan ti ubing. Masigurado ka ang mabuteng dayjay ang maadaan iti sabali manin ang madrasta. Nukasta, mayat ka nga agbalin ang madrasta ni Angel? Dandanin tiyo umay na dito ay. Iso na saysayaan, niya sidig ko pa yung umuna tirik na kanya. Welcome, Iha. Kadwak ni Titam Faye. Tita Fe? Kwa? Saan ka nga agbutbutang kanya, Iha? Saan ka naranggas? Papa, kabalay ta ka di? Saan? Saan kaming agkabalay ka ni Papam? Ala, pintayo agpasyar, tapno makapasyar kamat ditoy, Iha. Kwa? Iha, saan adakas a tao ni Miss Faye? Ala, intayon iti awis na pagpasyaran. Iti zoo, Papa. Okay. No iso ti kayat mo, Iha. Ala, intayon. Ado ti orange juice mo, Angel. Sige, ma'am. Vitamin C dayta. Thank you, tita. Ni Tita Bitina. Di nakpay pulos intimplaan iti anyaman nga inumak. Ngam da kayo, kanayon nak nga asikasuan, tita. Nakasaysaya at kayo kanyak. Jak ngamin kayat na umikay ka kanyak. Di kayat ko, nasaya at ko mati panaglangan ta. Kayat na kayo ni Papa nga agbalin amamik, tita. Umanugot kayo kadi? No lakat kayat nakaagbalin ama ikadwa nga inam, apay kit din asaan. Kayat ko tita. Ngamin, nasaya at kayo kanyak. Kat masaya at kamat kanyak, Angel. Nasingpat ka nga, anak. No kasta, agkalay sa kayo nga rudan ka ni Papa, tita. Kat manipod ita, awagan kayon iti mama. Kayat ko nga ijay Pilipinas ti pagkalay sa anta. Takayat ko nga imbita rin dagiti kabagya ka, Faye. Sige, sikat ti makaam mo, Arman. Ket agyamanak, tagkin naawatan kayo iti anak ko. Pagyamanak matayta, kat ikarik, Arman. Ibilang ko ni Angel, kaspudno nga anak ko. Sa anak amarigatan ang mga ramid iti dayta, gaputan na singpot ni Angel, kan nadayaw. Pagyamanak nga rudno kasta. Nakaragragsak kami kan ni Angel. Gaputa si mangbay ka iti biyag mi, Faye. Ikarik manan, Arman. Oray saan ang nagtaod kanyak ni Angel, ngam ibilang ko, kaspudpud no nga anak. Ditan papagayam, tinagibusan, ti serye tayo itaalawas anapauluan. Madrasta, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante
Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Rebotazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.